Neneq benilai demi Tuhan, ndeq tebelut nilai siq manusie demi Tuhan. Lamun manusie jaq mun demen pun najum, temu ndeq demen jaq pekemiq. Sangkaq lamun telenge leq dengan nyangke lut cerite geritan lagi ate demi Tuhan. Dia melaksanakan perintahku berarti benar dia cinta kepadaku. Sehingga Allah menurunkan perintah solat. Bagaimanapun sibuknya, bagaimanapun pelungguh side tiang niki dalam keadaan apapun, kalau memang cinta kepada Allah, kalau sudah datang panggilan Allah, lepas segala kesibukan, itu tanda cinta kepada Allah. Paham? Oh, makin makrifat tu ni mun ndeq sembahyang demi begabah kaduan. Ie araq makrifat setan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Adada khalqihi wa zinata arsyihi wa ridha nafsihi wa midada kalimatihi wa muntaha ilmihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Ayah bunda sesepuh pelingsir tokoh, tokoh agame, para alim ulama, para al-mukarramun, para ustad, mamiq-mamiq tuan, pengulu kiai, para dai. Tanpa mengurangi rasa hormat ampure agung, nenten tiang bau sebut pasengan sekaligus gelar selengkap ampure agung. Tokoh masyarakat, dane-dane kepala wilayah yang berkesempatan hadir utawi dane kadus RT RW, mamiq sanak bije bini laki wayah anom, segenap yang hadir yang dirahmati Allah, yang dewek cintai. Senenten dewek lebih lanjut napi saq bau katur, namun yang pertama dan sangat utama, dawek sami-sami bersyukur juk Deside Allah Taala secara pernyataan dan kenyataan. Pernyataan adalah sebuah ungkapan kalimat pujian, kenyataan adalah sebuah bukti yang nyata. Jari kembeq nampun pelungguh side tiang tewajibang bersyukur juk Allah Taala, mung keranaq selapuq saq mauq tejauq saq mauq tekadu niki milik Allah, ciptaan Allah, dan 100% dari Allah. Kire-kire apaq sendeq uleq Neneq? Hidup siq idup doang sifat Neneq siq tirup. Siq nyerioq doang sifat Neneq. Siq tengerengah sifat Neneq. Siq tao sifat Neneq. Maraq ruen niki nyangke tekadu leq pesuruq ne, Neneq. Mudawak sami-sami ucapkan kalimat pujian dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, ndawek te sami-sami ucapkan selawat dan salam ke junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga tanpa kecuali selapuq niki bagian daripada umat yang diakui oleh Allah. Karena Allah yang mengakui pelungguh side tiang jadi umat Nabi Muhammad yang pun mau syafaat. Wala yasfau indahu illa bi iznih. Ndeqman araq mauq sepaat lamun ndeqman araq izin Allah. Artinya penilaian Allah yang menentukan, karena Allah ndak bisa tertipu dengan penampilan, dengan gaya, kepandaian pidato, dengan jumlah ayat hadis yang kita hafal, ndak tertipu. Ndak. Karena asli Allah menilai kebenaran dalam batin pelungguh side tiang. Semoga dan semoga tanpa kecuali selapuq pelungguh side tiang niki adalah Umat yang diakui. Nenten hanya sekedar umat yang mengaku. Kalau mengaku suatu hal yang sangat gampang. Semoga kita dapat diakui. Mudah waktu sami-sami ucapkan selawat dan salam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Para al-mukarramun, mamiq-mamiq tuan, inaq-inaq tiang, semeton tiang selapuq saq hadir yang dirahmati Allah. Bulan saq mangkin niki, bulan saq kepituq dalam hitungan Hijriah. Leq langit saq kepituq, leq tanggal 27, Allah Taala bedait langsung kance panjak. Muq mangkin izinkanlah tiang untuk menyampaikan tentang hikmah yang terkandung dalam Isra Mi'raj niki. Karena lamun hikmah yaq tegali dalam Isra Mi'raj, selapuq niki akan kembali kepada diri pelungguh side tiang. Ie manik Deside Allah Taala, bagian orang-orang yang mengkaji ilmu hikmah, bagi orang yang berpikir, nggih, yu'til hikmata man yasha, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira, wa ma yadzakkaru illa ulul albab. Berarti pelungguh side tiang baru termasuk orang-orang yang dikehendaki oleh Allah untuk mendapatkan ilmu hikmah bagi pelungguh side tiang yang berpikir. Tentu orang yang berpikir adalah orang yang pergunakan akalnya. Laguq sendeqman terjadi peristiwa Isra Mi'raj niki dalam bahasa syariatnya pada diri Nabi pelungguh side tiang. Yang perlu kita pikirkan, siapa dan untuk apa Nabi Muhammad dulu katanya. Ini dalam ilmu hikmah. Ya. Yang pertama, bagian orang ilmu hikmah menjawab, siapa Nabi Muhammad itu contoh. Untuk siapa? Untuk umat Nabi Muhammad. Berarti segala bentuk peristiwa yang terjadi pada diri Muhammad untuk kita, untuk kita ambil sebagai contoh dan untuk kita berbuat sesuai dengan contoh. Ketika piwal dari contoh, berarti kita belum bisa menjadi umat Nabi Muhammad. Karena contoh niki sebagai alat tolak ukur, sebagai barometer. Karena contoh niki sebagai alat tolak ukur, sebagai barometer. Ie pun tepiaqang contoh supaya tidak gampang mengaku jadi hamba Allah, karena ada contoh sebagai alat perbandingan. Nah, jari Nabi pelungguh side tiang, saat Isra Mi'raj tidak disebut namanya Muhammad, tidak, tapi disebut makomnya, disebut levelnya, subhanallazi asra bi abdihi. Ndeq kenu subhanallazi asra bi Muhammad, tidak. Nah, lamun meno mangkin, ambil hikmah, kembeq nampun disebut subhanallazi asra bi abdihi, ndeq kenu subhanallazi asra bi Muhammad. Lamun naq kadu kalimat Muhammad, mituan, berarti khusus Nabi Muhammad yaq jari panjak Neneq, khusus Nabi Muhammad yaq bedait kance Neneq. Laguq dia pakai kalimat abdihi nakirah, dia pakai umum, umum pikir. Sai-sain pokok jadi hamba Allah berhak bedait kance Neneq. Itu maksudnya. Sai-sain, yaq bini, yaq laki, pokok jari panjak Neneq, berhak bedait kance Neneq. Karena saq bedait kance Neneq, panjak Neneq. Laguq syarat jari panjak Neneq, napi yaq terjadi dulu leq pribadi pelungguh side tiang? Napi semestinya yang harus kita jalani oleh pelungguh side tiang? Lamun de tetu pelungguh side tiang kayun jari panjak Neneq, yaq persi aten tejulu. Karena dalam bahasa syariatnya, sebelum diisrakan Nabi pelungguh side tiang niki dibersihkan dulu hatinya. Sebenar niki 100% untuk kita, untuk kita perbuat sesuai dengan contoh. Bukan Nabi Muhammad pernah kotor hatinya. Maaf. Ndeq luah kotor ati Nabi Muhammad, mituan. Laguq untuk pelungguh side tiang, bisa menjalani dalam hidup niki karena ada contoh yang kita ikuti. Karena kita akan mengalami kesulitan kalau kita diperintah, kalau tidak ada contoh. Kita akan menjalani sebuah perintah akan mengalami kemudahan kalau ada contoh. Laguq araq doang contoh ndeq temele biduan kuyuq kaling sandara contoh biduan. Maaf. Tepersi ate temake. Tepersi ate sambe ndeq nate mongken, ndeq nate jasmani, tapi ate nurani. Paham? Ate angen. Ate angen niki taun segudang sifat dengan lebih tamaq jok ate. Tetu apa ndeq? Ate angen tepersi. Terutama dan utama saq melekat leq ate angen niki adalah ujub, riak, takabur, hasad, dendam. Sepanjang niki masih melekat dalam atin pelungguh side tiang, termasuk pribadi dewek pribadi, ndeq keman jari panjak neneq mituan, masih jari panjak hawa nap dewek pribadi bukan pelinggih. Setelah bersih hati niki, uning cerita, maaf dah maaf. Oke. Sudah disiapkan di dalam sebuah boskom emas yang terisikan iman, Islam, tauhid. Apa artinya? Di luar, di luar tahu masih, karena masih saat proses pembersihan, artinya sepanjang masih kotor, hanya luar kita disebut orang beriman, Islam, tauhid, marifat. Hanya luar kita dimuliakan manusia, tapi dalam masih dikehinaan di hadapan Allah. Sehingga dalam disebut bahwa di luar tempatnya iman, Islam, tauhid, marifat berwadahkan baskop emas, katanya. Emas artinya logam mulia, berarti mulia teluah doang tekena al-mukarram, luah te doang sebut kena tuan guru, lalu tahu-tahu di dalamnya masih busuk, riak, takabur, hasad, dendam. Maaf, tiang kena diri, kena pelinggih tuan. Maaf. Makin al-mukarram datang. Yang mulia, oh, belum tentu saya lebih mulia di hadapan Allah tuan daripada pelinggih. Maaf, niki hanya sekedar saling hormati, tapi yang menentukan kemuliaan di hadapan Allah hanya Allah. Maaf. Niki jaq yen tan saling hormati, tapi bukan merupakan suatu kepastian dewek lebih mulia di hadapan Allah, tuan. Maaf. Iya jaq bahasa baru di al-mukarram, ya longgaran niki. Nari jaq nu balu anu soal. Kamu tendik detik lepus jok bawah. Adeq bayam mik kembalu, epe ne balu. At lanjut, Bunda. Maaf, mungkin tan temangkin tengaji untuk ite, tengaji tegawe isi i. Ndeq gawe eja. Sebab lamun ndeq gawe, kamasalil himari yahmilu asfara. Tak seubahnya seperti himar yang memikul kitab. Hanya jadi beban, ndeq tuah jadi pegawean. Hanya jadi beban, ndeq tuah jadi amalan. Menjadi himar penuh sudah tiang. Kamasalil himari yahmilu asfara. Maaf. Mait persiaten temake. Tepersiat, engkah naraq dendem, engkah naraq ujub, engkah naraq riak, engkah naraq, pokok persih, persih. Demen bersih ate nu, iya ampun tetamaan iman, Islam, tauhid. Aduh, lamun menu jaq lamun tas cara ngaji, ndeq man tao tame iman, Islam, tauhid, marifat jok dalem lamun masih kotor. Waduh, mituan. Mun taq ngaji jaq mangkin ndeq semen teparan al-mukarram tiang mituan. Ih, sama. Maaf. Setelah bersih baru masuk iman, Islam, tauhid. Niki teparan aran zahir dan batin, isnen. Dua jadi. Iya, aran isnen dua, zahir dan batin. Laguq tiang jaq badik ndeq man zahir batin, zahir doang jage tiang jaq. Nggih. Tiang niki inaq ndeq pelinggih. Dengan saq bersih ati, nu lahirang panjak neneq. Dengan bersih ati. Laguq mangkin setelah terisi hati niki dengan iman, Islam, tauhid, makrifat, araq bukti mangkin itu. Araq berarti ndeq bim salabi, harus tunjukkan bukti. Harus tunjukkan, embe jari bukti? Tetunggang burak mangkin. Berwajah manusia, artinya hawa nafsu yang ada pada diri manusia ini. Yang pun berwajah manusia berkaki empat, berarti lamun berkaki empat manusia iman, Islam, tauhid, makrifat, ndeq nie tetunggang si nafsu, laguq nie tunggang nafsu. Kata, ya jari bukti dengan bersih ati. Laguq mbe bukti dengan bersih ati malik dengan tunggang nafsu? Anu berjalan rate. Mbe aran berjalan rate? Aran ni bahasa syariat, mi tuan. Lamun entun gunung, ya, nae julu jari belo. Lamun taek gunung, nae muri jari selalu rata. Beni kenen bunda sayang. Rate entan tesenyum uleq dengan saq demen dait dengan saq meriq te. Bau ne rate maraq niki? Nah, sulit jadi hamba Allah lamun niki. Itu maksudnya. Rate entan tegaweq pesuruq neneq waktu saq sibuk dait saq moq. Bau ne rate? Masya Allah. Mauq tecerite mangkin dengan saq meriq, temangkin ie sakit. Mauq cerite dengan saq demen sakit. Rate entan tejauqang saq demen dait saq meriq tegule. Bau ne rate? Ndeqman jari hamba Allah lamun ndeqman rate, ya. Ndeqman. Inilah maksudnya rata. Jari untuk apa pelungguh haji rate adiq saq ie entan dite adiq terate, ya entan. Kembe haji kene rate lamun entan ndeq ada maksud dan tujuan bagi pelungguh side tiang untuk ngaji untuk bersifat rata. Sibuk molah adiq terate entan gaweq sembahyang. Temeriq, tajum, tehine, tedemen, rate entan tedemen. Ya. Susah, seneng, rate entan gaweq pesuruq ne, bau ne rate maraq niki. Niki hamba Allah. Rata. Ye kene rate. Enggak. Pade kedemen te uleq semame te, timaq pemadu, ndeq pemadu, bau ne rate? No, udah. Nah, ya bebuk ndeq bau jadi hamba Allah lamun manusia. Ya. Ini makna rata. Yang pun kene lamun base ite jaq pelebek, lamun base Melayu kene kendali, kendalikan hawa, maaf. Maaf. Oke. Jari, ketika pelungguh side tiang sudah mengkaji dan menghayati ke jiwa masing-masing mangkin tentang pembersihan hati, tentang pengisian hati, tentang pembuktian hamba Allah sudah level hati, berarti sai-sai naq tedemen doang, timaq berbede guru, timaq berbede pendapat. Nggih, timaq berbede organisasi. Nggih, tesaling rate. Ini aran hamba Allah. Berarti secara tidak langsung, demen te bedait kance dengan saq ndeq pade organisasi tengengos, masih hamba organisasi. Ya, maaf. Aduh, murah apa sulit? Teberajah silaq, teberajah. Termasuk pribadi dewek doang belum tentu. Maaf. Nah, ini yang dimaksudkan oleh orang ahli hakikat, takhalli nafsaka minal khalqi mazmumah, kosongkan jiwamu, dirimu, hatimu dari sifat-sifat yang tercela. Baru akan bisa masuk, akan terganti yang tercela menjadi mahmudah. Nggih, tahalli nafsaka minal akhlaqi mahmudah, akan terisi hati niki dengan sifat yang terpuji, baru akan mengantar jiwa menjadi maqam tajalli, bisa sampai kepada Allah. Maaf. Nah. Nah, jadi masa bersih ate niki mangkin. Subhanalladzi asra bi abdihi. Ndaraq kance pade kemones Neneq pelampaq panjak. Neneq ie pelampaq panjak, mbe tuan ojok Neneq. Neneq ie pelampaq, ie pun tao lampaq panjak nuq ojok Neneq. Ape kene mangkin? Waduh, bu ndeq kene subhanallah, mbe tuan isim mausul kadun, subhanallazi kadun. Maka ndeq langsung kene subhanallah anak tuan, anak beketuan. Nah, kami nenten ngaji doang, gitu kan. Mun taq ndeq ngaji jaq uli. Mun taq mace-mace jaq pire ngone, gitu kan. Subhanallazi, ndeq kene subhanallah. Asra bi abdihi, saq pelampaq panjak Neneq. Neneq pelampaq panjak niki. Berarti sai saq wah bermakamkan, berlevelkan hamba. Timaq jaq ndeq mele bedait kance Neneq, bedait, mbe tuan Neneq pelampaq masuk. Ya, tapi dengan syarat tuah saq bersih ati. Nggih. Bi abdihi, araq saq makne baq niki aran baq rububiyah. Araq makne baq niki baq ma'iyah. Maka. Nah. Lamun basen ite, tuan, ebe niki sopoq penanduk, lamun kene baq rububiyah, Neneq dait panjak ndeq nuah bekelin. Sehingga segala bentuk gerak dan diamnya hamba itu hanya itu semata-mata digerakkan oleh kudrat iradat Allah. Ma'iyah bersama Allah. Paham? Namun, nah, namun mangkin perjumpaannya niki di langit yang ketujuh. Mu sementare Neneq jari kance, mbe tuan, mangkat nyerang ojok langit kepituq, mbe tuan, mu ie kance. Mu langit saq mbe, kan? Saq atas, ndeq ento atas. Langit saq atas, ndeq ento atas. Inget, langit saq atas, ndeq ento atas. Langit saq atas, ndeq ento, lamun ento atas jelo jauh. Nah, ie pun memanik Neneq dalam Al-Quran surat Fussilat, kan? "Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim." Saya telah menunjukkan, menunjukkan, membentangkan di seluruh ufuk, seluruh penjuru tanda kekuasaanku dan pada diri mereka sendiri, pada diri pelungguh side tiang, pada diri pelungguh side tiang tu teboyaq langit saq pituq niki, mbe tuan. Laguq dengan syarat juluq, baruq bersih hati, terisi hati, nggih, pembuktian menguasai hawa itu yang sulit. Buktinya, sehingga makrifat niki suatu hal yang gampang kalau sudah prosesnya lengkap. Syaratnya bersih hati, syaratnya sudah terisi hati, syaratnya kita menguasai hawa nafsu, bukan kita dikuasai oleh hawa. Berarti siapa pun berhak menjadi hamba Allah yang makrifat kepada Allah, asalkan ini sudah lengkap, siapa pun orangnya. Ya ampun, aran adil Neneq, ndeq sanah Tuan Dayat doang. Di Tuan Dayat doang belum tentu. Paham? At lanjut. Maka bareh jaq rate keto bale. Artin dengan saq ndeq demen, di dengan demen rate entan tedemen. Uleq-uleq taran jauh Isra. Sai Isra mangkin, sai edi, sai edi wah Isra mangkin. Isra artinya berjalan. Apa yang berjalan? Kehambaan yang sejati menuju Allah karena Allah. Apa kenen taek? Beromboq kenen taek, mbe tuan, mbe rat. Dipaq lamun taek kaji gabah beromboq. Lamun taek kaji emas, lamun taek kaji minyak, Adeq beromboq ilmu, demi Tuhan, ye kene mbe urat. Nggih. Beromboq ilmu sampai tujuh rampih. Ye kenen tujuh ilmu, tujuh rampih ilmu. Embe saq pituq rampih? Usul, fikih, tasawuf, syariat, tarekat, hakikat, makrifat, araq langit kepituq, meq Tuhan. Langit niki, meq Tuhan, hanya sebuah sebutan. Yang ijo niki batas pandangan, dan langit itu bukan benda, tapi itu adalah tamsil ilmu pada setiap diri manusia. Lapisan timaq ilmu doang, timaq jaq kene anang nuk mongken ape ilmu. Maaf, maaf. Ndak mungkin tidak berwarna ilmu itu. Itu yang dikatakan langit itu. Langit yang pertama namanya Lahmi, yaitu berjumpa dengan Nabi Adam. Nabi kene itu, Lahmi artinya darah daging itu. Itu langit yang pertama berjumpa dengan Adam. Ini martabat Adam. Nulis diri, demi Tuhan. Adam artinya tidak ada. Mun jasad niki jaq ndeq naraq entan tao. Paham? Itu langit yang pertama, langit yang terendah. Jasmani. Berjumpa dengan Nabi Adam. Ye kene niki, mangkaq jasad pelungguh side tiang martabat Adam. Langit pertama namanya Lahmi. Darah dah. Aduh, nu polos jaq laguq ndeq ketaon kene. Ndeq tuan. Aruan penghayal. Oh, tu langit, tu neneq. Padahal neneq Pemanik, "Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Lamun araq beketuan mbe taoq aku, mu tutur baraq dengan saq beketuan aku anu rapet. Lamun menujaq anu rapet saq aran Sidratul Muntaha, anu rapet saq taun aran Arsistawa, laguq karena kebutaan akal pikir dan hati sehingga kita tidak pernah sampai. Maaf. Lanjut. Dia juluk nyodok nginem, ah. Langit yang kedua berjumpa dengan Yahya. Artinya apa? Hidup. Anin ndeq araq, barang araq ndeq ketaon, ndeq taon aran irup, bituan. Aduh. Bituan. Sangkaq oleh barang araq tu nyate irup, bituan. Soal irup nu gaib. Laguq tu nyate araq irup oleh barang, ah? Tetu ape ndeq? Tetao mati endah oleh barang araq. Tetao irup barang, ah? Hidup dan mati oleh barang araq, tut ketaon. Paham? Langit yang kedua berjumpa dengan Yahya, artinya hidup. Betuan. Ya niki doang pun araq bupaq-bupaq nu irup itu, ah. Alin daraq irup pun dia mati, lebur. Paham? Masya Allah, Masya Allah. Langit yang ketiga berjumpa dengan Idris. Itu namanya orang cerdas, tuan. Itu namanya orang menggunakan akalnya. Langit keempat berjumpa dengan Yusuf. Itu namanya orang sudah berjiwa indah. Itu. Yang kelima berjumpa dengan Harun, sudah ada energi rasa kita niki merasakan kebersamaan dengan Allah. Ya. Yang keenam berjumpa dengan Musa, sehingga di sana di dalam berdialog, dalam berbicara, bukan dia lagi, tapi dia. Maaf dah, maaf. Barulah sudah sampai langit yang ketujuh, berjumpa dengan Ibrahim, itulah sejati namanya kekasih Allah, Khalilullah. Di langit yang keenam, sampai di sana malaikat Jibril diizinkan. Lalu langit yang ketujuh, hanya Allah dan hamba yang berdua, mi Tuhan. Kembeq pun diganggu milu malaikat Jibril, anak Tuhan, bas. Ia tamsil, ia isyarat tentang hamba dengan Allah sangat rahasia itu. Itu maksudnya. Sehingga malaikat pun tidak boleh ikut. Karena penjumpaan hamba dengan Allah, hanya Allah yang tahu. Yang pembagi dengan soal makrifat, ya, ndeq no temen tajum itu, ndeq milih. Paham, benar? Tapi langit makrifat yang dimaksud, langit makrifat. Karena makna taek kenu beromboq. Adeq beromboq ilmun, beromboq solah. Nggih. Beromboq taat. Nggih. Adeq sebenar-benar dalam perjalanan hidup niki dari Allah menuju Allah. Inilah yang maksud minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Minal oleq, ilal ojok. Sementara masjid niki rumah Allah, Baitullah. Bale tersebut sebenar epin bale lah tekena. Jari apa tunjuk bale lamun daraq epin bale? Itu maksudnya, mi Tuhan. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Oleq Allah, ojok Allah, isiq Allah. Itu. Paham? Konsep yang pertama menurut orang ahli hikmah, apa tujuan Allah ingin mengadakan suatu acara perjumpaan dengan hambanya? Adin saq hambanya benar-benar bersih dari sifat syirik. Bersih dari sifat syirik. Adeq saq ketaun Allah dan nyembah. Wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada. Itu maksudnya. Kalau pelungguh sira tiang merujuk pada tentang Isra Mi'raj, Nabi Muhammad menerima perintah solat setelah berjumpa dengan Allah. Maaf. Lalu dalam perjumpaan hamba dengan Allah, tanpa hijab, tanpa jarak, tanpa pembatas, barulah asyhadu an la ilaha angkat lamun Nabi pelungguh sira tiang bersahadat, wan saq pedas neneq. Wan saq pedas neneq. Yang pun bersahadat Nabi Muhammad di hadapan Allah. Nah, ndeq mele bersahadat lamun ndeqman pedas, jaq. Aran jaq tenyaksiang. Ndeq mele jari saksiang lamun ndeqman ketaon san saksi, saksiang. Nah, laguq bagi te juluq keyakinan, juluq kadu juluq sementara. Aran ndeqman dateng tu soal sesuai dengan ilmu te masing mah. Keyakinan, yakin te bareng neneq be silaq juluq. Sebab apa? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Maaf. Oke. Nah, jari wah asyhadu an la ilaha illallah, panjak pedas sing ketaon Allah tesambut siq Allah Taala, wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Waduh, berarti antara hamba dengan Allah, ia tahu wa kafa billahi syahida, cukup Allah menjadi saksi. Ndeq naraq no to Jibril ndeq milu masalah. Ya. Paham? Aduh, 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 aduh. Di langit yang ketujuh nama langit makrifat. Laguq ndaq mudah makrifat itu, lamun ndeqman bersih ate. Yang pelueqan makrifat ndeq girang bejumat. Jalan. Ya. Padahal Nabi pelungguh side tiang niki setelah berjumpa dengan Allah menerima perintah solat. Artinya bahwa bagi orang yang makrifat niki sebenarnya mestinya menerima perintah solat. Nggih. Orang yang telah berjumpa dengan Allah semestinya menerima perintah, itu coba pikirkan dong. Iya. Iya. Karena orang yang sudah dewasa pemikirannya, orang yang sudah tua ilmunya, ini yang mestinya menutup aurat dengan syariat. Ndeq mungkin bagi anak kecil yang diperintah untuk menutup aurat. Karena syariat itu bagian penutup aurat dalam ilmu hakikat, kata Tuhan. Nah, konon ceritanya, saq pertame turun perintah solat mu 50 waktu. Mu ande naq payu 50 waktu je embah. Merariq-rariq ndeq tondah. Ya. Guyuk kaling lowong, guyuk kaling ngaru ya ndah. Napi bait hikmah mangkin saq 50 waktu bau tergaq sampai siwaq kali, mu bau ne jari lime. Nah, lamun bahasa syariat ya entu no ni cerita mituan. Laguq lamun bahasa ite jaq dipermudah kena nentu mituan. Nah. Soal ndeq nu haraq jarak hamba dengan Allah mituan bilin antu ndaik mituan. Nah, lamun bahasa hikmah hakikat mituan, entu ntaek niki wah posisi muhdas, wah posisi kadim. Itu maksudnya entu ntaek muhdas dan kadim. Napi kenen tergaq, napi kenen entun, meni kenen inaq. Misal mangkin araq dengan naq juan sampi jari 50. Pentunan taji nu ni, pentun jok 45, lipat pemuraq kena nentun jari. Ya. Malik pentunan taji pentun jok 40, menu talime, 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 berjumlah sise naraq, coba. Neneq jaq taun tergaq inaq 50 jari, maka manusia jaq ndeq tau tergaq. Di menah kena 50 juta jiwang jaminan ndeq mele tergaq jok 5 juta. Berarti tauan tergaq neneq si manusia. Tetu apa ndeq? Masya Allah. Ih, mun manusia jaq ndeq tau tergaq, maka neneq jaq tergaq. Padahal ini yang dimaksud takhallaqu bi akhlaqillah, berakhlaklah dengan akhlak Allah. Adeq tau saling aji regaq sesuai dengan kemampuan, sesuai dengan kemampuan. Sangkaq lamun tas cara ngaji jaq, ya paling muraq lime waktu sembahyang mituan. Tutuq wah muraq. Muq saq muraq ndeq mele goyo kaling sama hana ndeq mele lalo. Setan. Iya. Ni kan paling muraq lime waktu wah. Tutuq si nentun, tutuq si muraq. Dan solat sembah niki bukan kepentingan Allah, kepentingan kita sebagai hamba Allah. Lamun Allah Ta'ala sembah ndeq sembah, kita tetep menjari Allah Ta'ala. Ketaon ndeq ketaon, kita tetep mulia. Laguq ite salaq jari, lamun ndeq sembah neneq, ite kurang ngepas lamun ndeq ketaon neneq. Sebab dalam peristiwa Isra Mi'raj niki adalah secara tidak langsung niki petunjuk setiap hamba Allah yang ingin menjadi hamba Allah adalah kita dianjurkan untuk berjumpa dengan Allah dengan proses pembersihan hati. Ia kena tarekat. Ia kena tarekat. Tarekat yang disebut dengan tasawuf. Hakikat yang disebut dengan tauhid. Makrifat yang disebut dengan usuluddin. Syariat yang disebut fikih. Kan cuma beda aran doang, tak bingung. Itu, maaf. Allahu Rabbi. Mumbe ye saq lime nu tuan leq diri tanu. Leq diri tau saq lime waktu nu. Leq diri taoq saq berjumlah 17 rekaat. Leq diri taoq. Ya, pokok sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Saya telah bentangkan di seluruh penjuru dan pada diri mereka sendiri. Itu pada diri kita. Sehingga langit yang dimaksud langit-langit pada diri kita. Ya pun, nafsu te pitu, roh te pitu, anggota awak pitu, pitu. Jelo pitu, padahal araq sekeq saq bengan doang. Saq bengan doang. Saq nggak bau untuk bengan itu lah. Anu. Timaq sebut kena pitu jelo laguq saq, timaq kena sebut langit pitu, tao bedait kance neneq bau untuk bengan. To Mekah dengan tawaf pitu kali, dengan sa'i pitu kali, dengan melontar pitu batu, langit ketujuh, bab apa? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Laguq aran jaq ndeq teman ngaji. Nah. Lanjut, Bunda. Aduh. Meni Bunda sayang, maaf. Timaq ajaq kena rapet neneq, rapetan siawak belong. Ndeq bedait lamun ndeqman jari panjak neneq. Ndeq bedait lamun side tetunggang siq nafsu. Ndeq bedait lamun kotor aten jaq masih. Maaf. Timaq ndeq jari tuan guru, timaq ndeq jari ustad. Lamun nah bersih aten jaq, neneq ya empoh kema bareh. Lamun nah bersih, napi unin ngempoh neneq? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, hai jiwa yang tenang, jiwa yang bersih. Ndeq jari susah sintan dengan jiwa tenang. Ndeq jari serep kesalahan tan dengan jiwa, irji'i ila rabbiki. Ni dai gaya aku kance ni si neneq. Ni neneq aku ni si. Berarti neneq memanggil, neneq menilai. Neneq ye wikan atin panjak. Betuan. Sakaq meni pintan miq tuan, neneq benilai ti miq tuan, ti ndeq belut nilai siq manusie miq tuan. Lamun manusie jaq mun demen pun najum, temu ndeq demen jaq pekemiq. Yang pun berkata Sayyidina Ali, "Kun indallah khairan nas," katanya. "Jadilah manusia yang terbaik di hadapan Allah," katanya. Ini kalau menurut Sayyidina Ali. Maaf. Laguq tiang jaq miq tuan nyuq terjelek pe taoq miq tuan ni kaji. Laguq doa miq tuan pelinggih ye sebut karan tuan guru, pelinggih sebut karan dengan saq nyebut oleh tulak. Dengan sebut dengan solah nu dengan solah hati nu miq tuan. Laguq dengan saq sebut ya belum tentu solah miq tuan. Tiang kena rik niki jamaah. Dengan sebut dengan solah berarti solah hati. Dengan sebut dengan solah berarti solah angen. Sila. Mun ndeq solah angen ti lebih sebut dengan solah. Berarti dengan saq sebut dengan solah nu dengan solah hati nu miq tuan. Sangkaq lamun telenge leq dengan nyangke lut cerita ngeritan lagi ate nu miq tuan. Tetu apa ndeq? Jadi jama-jama wah. Yang pun silaq tesolah beleq sai-sai, ndeq jaq jok dengan senu itu, baik dah sida. Untuk apa sebenarnya Allah menyerahkan perintah solat setelah berjumpa dengan Allah? Karena biasanya perjumpaan itu menimbulkan rasa cinta. Biasanya perjumpaan atau perkenalan itu timbul rasa cinta. Berarti kalau tak kenal maka tak cinta. Nah, akhirnya Allah tidak mau dibohongi oleh hambanya. Supaya hamba itu tidak hanya sekedar kata cinta, tapi mesti ada pembuktian cinta, sehingga diserahkan sebuah perintah. Artinya apa? Maraq ibarat tiang saq cinta leq pelinggih mangke. Araq dare tok cinta atau araq balu tok cinta. Setelah saya mengatakan cinta, setelah saya berjumpa, setelah ada pertemuan, setelah ada perkenalan, lalu turun perintahnya. Apa perintahnya? Tolong Kak Tuan belikan saya pulsa. Kenapa turun perintah setelah? Karena si dia itu tidak mau dibohongi dengan hanya ucapan cinta. Ingin mengukur sampai di mana benar apa ndak cinta Haji Dayat padaku, sehingga turun perintah. Kalau dia melaksanakan perintahku, berarti benar dia cinta kepadaku. Sehingga Allah menurunkan perintah solat. Bagaimanapun sibuknya, bagaimanapun pelungguh side tiang niki dalam keadaan apapun, kalau memang cinta kepada Allah, kalau sudah datang panggilan Allah, lepas segala kesibukan, itu tanda cinta kepada Allah. Paham? Oh, makin makrifat tu ni mun ndeq sembahyang dimin begabah kaduan. Iya ra makrifat setan. Ketaon terepot si neneq ni. Laguq alhamdulillah ndak araq bagian itu, bagian lauq doang dia tahu sama. Salaq entan tengaji, sebenar sering temakrifat, sering kenceng syariat. Ye entan tecontohang siq Nabi Muhammad. Kenceng syariat Nabi Muhammad tu kenceng makrifat. Berarti sing kenceng karung niki isi. Sing kenceng karung, tao naq kenceng karung gabah ndaraq isine. Berarti sing tao kenceng adalah, berarti isi kenceng syariat Nabi pelungguh siang karena isi, karena dia makrifat. Paham? Laguq araq no masih mituan maraq ibarat kutang. Kenceng ruang due, ruang due enyot isi. Araq saq menu pengalaman tadi yang kita. Allahu Rabbi. Laguq lenyot siq tiang. Ndeq lenyot siq dengan. Aran inget ke tiang laeq, sampun telu menantu ne mitu. Waktu saq telu senine ke tiang, saq ketelu ne dare kebait ka. Taun 2009 tu saq telu. Mu meni unin menantu ne saq dare niki, saq bajang niki. Kak Tuan, seang ebe saq due tiaq, wah toaq-toaq, wah lenyot unin ka. Eh, ariq solah unin ko. Nu lenyot siq aku, tie ariq unin kene, ndeq lenyot isiq deng. Dait kamu endah lemaq lenyot, ariq unin kene. Ndeq tao seang unin kene masih juaq lenyot siq aku nike. Dait seang nani kakaq unin. Ndeq naq laku jibal wah lenyot maraq unin. Lamun kamu jaq keseang nani masih tegeng maraq unin, becate laku kamu keseang, mu keseang, ya Tuan. Ndeq tao tesuruh seang senine entan singe Tuan. Nu kena entan mi Tuan, nu solah. Lemeng kebaraq entan kaq merariq enggaq nunin menantu ne mi Tuan. Lamun ne merariq jaq ke Tuan resekeq kendeng enggaq Tuan, ape nanu. Ndeq lupaq ojok aku, demen bajang senine. Enggaq, wah unin. Eh, tao ndeq tunah. Mu inget ke jarin pasal besuruq beseang, mu ie mu kerengah kalimat iki, ndeq lupaq Kak Tuan lamun bajang senine, ne jok ite saq toaq, unin kaye. Yang pok kenar oleh nyot-nyot side, mi Tuan ade. Uli laeq, jauh uli lu deket dengan side. Iya. Tiang kance tune dare dengan laeq, ndeq tao. Ndeq mele. Sakaq mun mele jari ketelun mangkin, ndeq suruq beseang jaq. Payu bu salah-salah. Laguq ndaraq promo nanda. Intin meni Bunda sayang selapuq saq hadir yang dirahmati Allah. Embe belin tengaji, sai-sai pengaji, mi Tuan. Mun ndeq tao, peringet diriq jaq ndeq niniq, mi Tuan. Maaf niki jaq. Nggih. Karena napi saq mu ilmuang mangkin oleh siapapun toq de melinggih, melungguh terima pengajian, pasti akan menjadi kitab leq diriq, menjadi petunjuk leq diriq, mi Tuan. Mu endeq amalang jaq hemar wah jarin, mi Tuan. Akan sebab apa? Menjadi sebuah beban leq, pasti akan terbeban perasaan niki ketika telanggar ilmu temesaq, mi Tuan. Silaq bae. Ya pokokne kamasalil himari yahmilu asfara. Tak seubahnya seperti himar yang membawa kitab, tidak menjadi sebuah sifat dan amal, tapi menjadi beban yang berat dalam punggungnya. Iya, tekene ite, tekene, mi Tuan. Ite tekene menjadi beban berat ketika kita sudah tahu salah, mu tegawe salah, ndeq jari beban, mi Tuan. Itu kamasalil himar yahmilu asfara. Masya Allah. Mu terakhir menoh niki mangkin. Insya Allah lemaq lat bu pelesi neneq mu silaq pade aji leq diriq, ndeq taji entan dengan. Dari yang wajib, yang sunat niki perlu teketaon maraq sampeang-sampeang siq Dinda Al-Mukarramah. Jangan pernah kau remehkan. Nggih? Sunat. Bahkan untuk lebih dekat kepada Allah, menjadi kekasih Allah, adeq tegenem gawe saq sunat. Mi Tuan, maaf. Niki maaf. Nggih, mun sekedar niki ampura agung tanpa mengurangi hormat. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam peti. Kalau ada atur yang salah, mohon maaf, jangan disimpan dalam hati, Bunda, nggih. Kalau ada sumur di ladang, bolehkah tiang numpang mandi? Insya Allah, kalau kita diberikan umur panjang dan diundang oleh Dinda Al-Mukarram, kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.